I egluro'r wers efo'r troellwyr, da ni wedi cyrraedd pwynt rwan lle oedden ni wedi cyflwyno patrymau trydydd person efo'r dosbarth mynediad. A ro'n i isio adolygu a wneud yn saff o pawb yn cofio ac yn dallt y gwaith. Mae'r troellwyr yn adnodd hawdd iawn i gwneud, a dwi'n meddwl bod o'n ffordd dda o fedru gwirio, ond hefyd mae'n drilio yn gydd patrymau da ni wedi eu cyflwyno iddyn nhw. Mae'r troellwyr yn gallu cael eu haddasu ar gyfer pob lefel. Dwi wedi defnyddio nhw gyda lefel mynediad sylfaen a chanolradd. Mae jyst mor hawdd, mae o'n fatar o weld be'n union da chi eisiau ddrilio. Mae o'n gweithio'n dda iawn efo y person, fo hi, ni, chi, nhw, fi, ac yn y blaen. A hefyd y yes a no, a hefyd berfau. Okay. So it's a no. No. Great. Does he look? Does he? Ydy o'n gweithio? Nac ydy. Dydy o ddim yn gweithio. That one. O le mae o'n dwad? Mae o'n dŵad o Wrecsam.